Darlleniad o Rufeiniaid. Rhaid i'ch cariad chwi fod yn gariad go iawn, dim rhyw gariad arwynebol, yn casau y drwg a chasineb perffaith, ac yn dal gafael yn beth sy'n dda. Byddwch o ddifri yn eich gofel am eich gilydd, a dangos parch at eich gilydd. Peidiwch byth a gadael eich brwydfrydedd wyri, ond bod ar dan yn gweithio'r yr arglwydd yn neth yr ysbryd glân. Byddwch yn llawen wrth feddwl am y cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer chi. Byddwch yn ymyneddga tra dych chi'n ddioddef a daliach atat i weddio. Dragwyddol Dduw, roi i ni'r adnoddau i gyrraedd y nod yn ogystal a'i weld, doethyneb i wybod yr hyn sy'n iawn a'r nerth i'w gyflawni, golwg glir o ffordd a dyfal barhad i'w cherdded, gweledigaeth o ddelfryd a disgyblaeth i ymgyrraedd ato. Helpa ni i beidio a bodloni a eiriau heb weithredwydd, a'r gynlluniau heb ganllyniadau, a frwydwyddion heb ymdrech i'w gwireddu. Cynorthwya ni i dreulio'n bywyd mwyn sicrhau bwyd ac i godi'r groes a dilyn yn ôl traed ein harglwydd Iesu. Amen. Hwll alluog Dduw, troed y ras yn unig y cawn ein derbyn ein galw i'th wasanaeth, nethon ni ath ysbryd glân, a gwa ni'n deilwng o'n galwedigaeth tro Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi yr un dod ar ysbryd glân, yn un Dduw, yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleini yn dy fyd di, ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddaiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn, y ffaid yn dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd a ddod ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.